L'artiste belgo-congolais Damso, de son vrai nom William Kaloubi, a écrit une lettre ouverte au président de la République, Félix Tshisekedi. Pour ceux qui ont la flemme d'aller lire là, j'ai lu pour vous. Allez, partons. Message au président de la République démocratique du Congo. Excellence, Monsieur le Président, je vous écris non pas en adversaire, ni en opposant par posture, mais en fils de la République, en témoin du désastre, en membre d'une diaspora qui porte dans sa chair la honte, la colère et la douleur de voir son pays trahi, non par ses ennemis, mais par ceux qui avaient juré de le servir. Je vous écris au nom de cette jeunesse dispersée, éparpillée, qui aime encore le Congo malgré la distance, qui rêve encore d'un pays digne, debout, souverain, mais qui se réveille chaque jour dans la désillusion d'une nation riche mais pillée, vaste mais abandonnée, bénie par Dieu mais maudit par la corruption des hommes. Monsieur le Président, vous aviez promis un état des droits, mais la justice est devenue un marché. Elle ne juge plus, elle négocie. Elle protège le puissant et écrase le pauvre. Nos prisons sont pleines de voleurs de pain, tandis que le voleur du pays écrive les lois. Vous aviez promis la fin de la corruption, mais elle n'a jamais été aussi visible et aussi arrogante. Elle a changé de costume, mais pas de visage. Elle siège dans les ministères, signe des décrets et se cache derrière les alliances politiques. Pendant ces temps, le peuple crie et personne ne répond. L'Est du Congo. Pendant que les discours se multiplient à Kinshasa, les bombes tombent sur Goma, Beni et Ituri. Des familles entières disparaissent, des femmes enterrent leurs enfants dans le silence. Nos frontières sont ouvertes comme nos plaies. Le sang de l'Est est devenu une marchandise et la souffrance un fonds de commerce. Le système de santé. Dans un pays au sous-sol inestimable, certains hôpitaux fonctionnent encore à la bougie. Le Congo fait avancer le monde par ses richesses, mais n'a pas le moyen de soigner ses propres enfants. Le budget de santé disparaît dans les poches sans conscience. Celui qui vole l'argent des malades ne trahit pas seulement l'État, il trahit la vie elle-même. L'éducation. La gratuité de l'école fut un bel espoir, mais sans enseignants payés, sans encadrement ni